láska z lásky ku tebe. Teraz rozbehnem a skočím do toho snehu. A je všetko jedno. Giorgio, na to Giorgia, je svetkom. Žere si hovno akurát. Som ho zjedol? To naozaj? Čo keď sa ťa nedostanem? Chodíš. Ale hlavou. Ne hlavou. Tak potom ma nemiluj. Tak hecni ma. Potom ma nemiluj. Hlavou tam skočí. No. Ma nemiluj. Všetko mám riči. Ešte sa tam pavala aj trošku. Pusu. Daj mi pusu. Rýchlo. Poďme. Prosím.